Don céad ó réomh tá scléip ag dul lína. Tá bhléon uair linn agus tá na mótarí ré. Is mis Grania Bleasdale ó Rossaville chun na Gaillimhe. Is láthróir, aisteoir agus ceoltóirme, agus tá héanaach na mótarí agsúla go leor im líana. Bíonn an caiid an na gardú thula bhíonn sa gomarsa seo ó hí ceol, óráníocht agus léadú omláin, agus ní eisceocht a bheith líana, tá muid asúla go leor. Mis Pádraig Ó Conghaile nó aka MC Muppet ón banna ceol imlé agus I suppose na rudí a hasans weimse eiceil inniu in san réabhbáit an ná. Okay, so dead here hall. It's comórta sé seo. So caitha ord chaid an ceol seint agus óraníochta a bheith le feiceáil agus cá tuspántas a bheith láidir agus just go léireach siad gro siad hééis cleachta agus is orníochta dhéanamh. Díomh cairde agus fáilte se go scléip ga bhíle is a fithe héin mar dhéann atan duine leanta seo tá sé difriúil imléine agus níl éon athrú ag teacht ar an scéal sin inniu mar hasan sé. So níl muid live, tá muid live ar lína ach níl muid live in sna haire cluine ar fud fad a tíre imléine ach sin mar atá. No, tá sógah a lig fan am seo céirt faoi scléip. So go hondul bíon muid ag deanú céilearú ar an rince ar an cheol agus ar an Irani agus chumad béim ar na hálína coamstrathe ach imléine tá muid chun béim a chur ar na comórtais ar na comórtas ceol a bhain agus cumlinn bhí sin mar bhí si go go Jane cé go si túlánach bhí sin go go Jane agus chur sibh na céte méarna thuginn is si ag churhhar taisin just lethir agus bhí me sé brathnú orthú níos luthe agus is féidir lomsa rá agus níl me sin a bháltar agus féidir lomsa rá go bhfuil caiidean aonanta ardón ar éis mléine béis sé géir agus actually mé a bhád níos Farás a bheith ag chuéis seo lethir gan a bheith mótór má tá cinniu aonanta Jackar le deanú acu. A céhé mótór an lániu, well, seo hanna siad. Inis tháinig sibh é in san réomhoscailt ach tá sé héin in acalum in san fearhéal bhfuil cinlín an fearhéal ar lína inis. Fáric, tá si áitlín nach bhfuil. Yeah, go humlan. Yeah, dúláin ar le am líana. You know, níl na scoilne ar oscailt agus ní féiletí taisiil agus capar a bheith sábailte agus is grán rud é sin agus sin rud córas carta dhéanana. Just bháil a chuir anúil go na thomathirí agus an daoine breanú isteach múinteoirí agus thuismathirí na ngasúir ná nach ramuid a chur in air sin béim a churbe ar chaid an físe, níor muid a chur sin san áirbh ó híomh marcáil de, bí muid go tuiscinmh gur féidir líne bheith ó híomh chaid an fuime because tuigeann muid gur trealamh agsú le chola grúpa agus chola scoil agus séchaigh ramuid díadach ag go mótar ar an geol agus ar an seint agus an óraníocht. Sin é bhd is tábhachtaí rá agus rud go rá fáir agus céir a tal bucaid seohanniu. Achantas ibrahíon agus go to it I could crave fiche hían, crave scléip fiche hían. So má iron nach full freed on the rape out these shots up in case the yuna agus by to by Well, sinna bhfuil a chairde géalta túra mí na mótarí plate denis agus nis. Ba cartum rá ag an pointe seo mar bhí mé rágin tús had ag na céta mír na seathógin ach ba cartum rá ag an pointe seo céanach mé go leor ama agin ach blasú beag béideach de ahan vír a hasprint dírachanis bhí deis ag na mótarí ahan vír a eiceil ina homana agus is sinnaí táhacha le rá so bhí an deis sin acu agus ag dearú an chomórtas an únar a bheits na bútarí a ógurt agin bé deis ógah sé na míorna a léige na mírna ina homana ó bhaid na bútarí a eiceil ag dearú an seo so ná bigí burtha sin. Ac inis díreach tá sé an am tús a chuir le scléip bhí a héin leis an céad categóir an céad categóir ná áráníocht éonar sa stíl pop, rap agus rap le féin tionlacin. Tá si tú síanam móthim tú sahanéir na scamhol os cin na cepa is tú mógile mér na lig dún scaú na chealan na foiag móchrílam. Tá si tú síanam níl an bhfuil a trám. Bhí sí maralta sí an rocked ní géad fihanní hím him ábrim lá
chuas me malabi na lir. We simonic snifa chichamon spare. Test a gum go more she could jaw. Iganam insane. Imnin is tasiki in the mayagla or he needs smoke. Bame taushin sanech now but I don't find so all and then she let in yet glad I could do a movie like bingo ni check out ik vill att du vill om Niro skilla vi jag är sniro du jante du söker sniro du jante du Kego rogue on my I guess you might damn make it even the war but while I'm sit away I yalu and then you spin you through ours to believe I dig no fans of him are who said be magician like you let ego need but while I'm set all of you the average you go for oh to get if it were on baby to get if it were on said
Or bhíl inson ranóg seo nó sa gatagóir seo bhí óraníocht éonar le féin tunnachnain agus siad na sóisiirí bhí a gceist, so sin daoine ón chéimhlíonn go dtíon siú blion ghlacham leis. Bhí an caid an iontach ord, iontach ord agus siod ceann na ranagaí is smú cinál a tharn achran idir mar hain agus a déil ní choirín bhí don an moltóireacht dead, ach sa dead a bhrú a déil. Go pléba, cos sinna chiamann sé go hundúil. Ach bhíine gran caid an duchleite agus cégur sé dachar a moltóireacht dhéanana is mór an spórta bheith ag géisteach le ceoltóirí agus óraní agus iad ag casa agus iad chopasisianta sin faoin méid dá dhéanach like just buff is pléisiúr bhí an. An tain molla a thuúrainn ná just catú bheith cuaramach go tú rana ó anna eilent chuit, like níl gá chulaghuna mar a chéile agus nábí dímach munútan an airis díad a dhéanana ar an tóraní is fearla, cos tá tréithe agus luchanna I do bhlór hain I déitá bheith a chéileire agus leis sin a cinál tuspantas beidir beag an níos onricin nó níos láidir ba an am. Nor I am to and rud a time to gain and rud a time away.
my Jenna Blairy Dollarai Eve no sludge Dark and Sarin Spar Agus facu man chica Or a bhíl inson ranóg seo ní sa gatagóir seo tá óráníocht éonar le féintin naán agus siad na sinseí atá gceiste gáin seo agus bháil an buchas a ráhfuil le chulagan na chuisteach gus bhí an caiidán aontaich ord ní raon argaintí idir mar héanagus a déil nuair seo ach I suppose an rud a hasamachcham ná an suppose an ráha órán like an méid éagsúil a bhíon san gatagóir seo. Níor se le feiceáil ar bailachar an gcuichéanas na gatagóir eile agus ní an tad míart lei sin. Is cummarta sa seo ach dianann sé le go níos tuachra na hórán a chur a gcompráid le chéile nuair atá siad go éagsúil le chéile ach sin an dain agus sin mar níos cummartas. An sílan tú gur leat an dón gan ceistú An sílan tú go bhfuil ga rud an sir Atá ag ga cloch a cronsca an bhí Anya míniu is spirit usil fear An sílan tú go digan tú na daoine Na daoine seo mar mise agus tú Atá ga daine difriúil an san síl seo Is ag fóil ammonia ní bagus lú An bhfuil ceangal ag an mar tíirla sin dheala uair An bhfuil más is craig daoine ar an dón An bhecin muid mír gach dart is léibte An bhecin muid an den san gí An bhecin tú an de in san gí An digan tú an dríocht in san neidir An digan tú go gaith ar a hordí An marú an scris is an trúilú A tá muid a dhéanú mar híní Caithim muid bheith ceanglú leis an dón seo Caithim muid a lig Major na mora nation
farfa ach mar an bil me do hiúnar a cheol si bin na hangli doil na rosi si an chalín ditcha a te fumsa ni victory Or de bhéal do muid bogarráid ní chéad ranach eile agus níos na ornaíocht éonar is stíl rock, pop, rap nó péistíl is míon leat le fumaíon taca agus siad na socialí atá gceist sa gceann seo. Aríist ionach tainmhah a bheith ag géisteach na homathirí rinne siad jobs in sco agus le bheith céifan géad onric níorach béidir trí na chead faointe idir chuile ómthórann sa gatagóir seo, so rinne chuileganna éocht agus fair pléghíb. I suppose an molla is smú a bheith agam ná catú de chrí a chur isteach in san órán. So ní gáthó bheith ganlocht, ní gáthó bheith fuirfe, ní gáthó bheith céifan géad crin ach má chuirn tú de chrí isteach san órán, seaastal sé sin amach go éisteúir. So dhearrinn go sé sin níos tábhachtí ná a bheith ganlocht. Gur míad an
to that thing, my hero Galiano. Kaigro Shijaku Galaresebi. You're narrowed in your beeland, a garm black juntobi. Hope to glimmer Malaukas y'all to do. Bobokinis Jisaran, Johnny Kaime and this figure by here Gabriel she John Myris Mainline, now VM Niadole, Galim Ditch go jockey Felican Jair Hugh. Felican Jair Hugh. Rudoski Hanavi Hamya. Tog då brillogi och känni fyr Felican Jair Hugh. Vi står nu orka högnak Ni via midnight och vi am käglan filmen i nack Kim Bahayari Moahar is the Shimavri Shir Kiarwa Abama He Senor Lenua Teyol el Kadwa no kesige sarank isantain ur teshi sesta snorte shilan the jaw
Aberradigin tordo his stew. Ismishan dinya hastian nuj. Acherbi lian enu goja. Aberradigin tordo his stew. It's time Egmahu Koba Vigacrod Harmachan Smean Yola Herfad Is bay Make Titchum and Lewis Tamek folum finra Stamfo segatus Aberradigin tordo histu Ronarim nar hanig may hagitsa Acherbi nan enuja. Or a bhíl a roigadí an chéad categór eile agus siniad na sinsearí oranacht éonar sa stíl rock pop, rap nó peistíl is smálaat lefumaríon taca agus an na sinsearí I pucasús díreach náit gorág na sóisiías agus bhí sé iontach dachar idirhealú moltúireachta dhéanamh ar marall gurrá siad chugáir sin. Níl aon mola am chód, cos rinne siad níos áran na mar dhéanann hain I riamh, so fair play riamh. An téim rud a dhearann ná leanará díreach mar atá sibh, cos tá sé breá compórtach mar atá, agus sibh a gcuil a rá felsir sibh a ríist eile, so just leanar díreach mar atá.
Áráid a bhíl agus ní chéad categóir eile agus seo cuair ceol uirlise éonar in san stíl rock, pop nó snog ceol agus siad na sóisiirí atá ag éiste gceann seo. Míán nach seanim ní chasam in uirlis me hain, well, ní go máth me picasús, but bhí mé rinne me go leor play le idéil maidir leis an ranóg seo. Bhí me just geir gomach Samuel is níos áram chun mo chuid moltúachta a dhéanana agus dáir linn sílam agus bhí sé féilte go féil go féidir a bheith. Tá mé rá bhí an caid an Thar bheith láidir rud a chur aonar ag an níos grúpa seo ach dar le chulachannig I gal agus an tain rud a dhearann an just meanar I díadach mar atá míall. Tás a bhí héin go dhéonse bís completí agus fésan si gúnaí agus tá mé gur chola amthóir bhíon seo mlíana a eiceáil a chluisteil I dtíos den blion se thugann agus ag súin go mór lei sin. Díomh, is Mr. Crystal Marta agus a new bimé sin No Time to Die le Billie Eilish. Desúlógan go mhaí tú salt. a bogará go dtí na sinsearí inis in san ranó ceol uirlise éonar sa stíl rock, pop nó snog cheol nó ar é stíl gur míon leat an nóíide. Cá mé a rá go rá an éagsúlacht in san gatascóir seo ionintach spéisiúil agus tainneamh. Ní bhíonn se an bhí sin go chuile ranóg ach bhain bheith ansalt as san ranóg seo agus ar nóí ní gágamach tú I rang go cuaighnú sé or bliana cuaighnú bliana sé le bheith chomá sin bud léidir na sinsearí cecha láidir a bhí siad agus ní hagann sin ach le cleachta. An taon molla a thuúring go amthóir I bé in san gathcóir seo, ní beag nach in gathcóir eile ná just i cuaramach leis an rogha órán. Ní dtí gur gomach an óran ró ada. An rud deire atá tú ag gceire a chuairt go moltóir ná leiscealú a chud as an áireamh. Cé ná chuidú aon den as an áireamh, but bhí sé gar agus just star gan na rialcha a háú. Go mór is tú chuirteach go sa géileacht. Oh, funny much so well, Marialler and Corona.
manan is maravi. To sugam go well shake eerie mal. Bohor jula na chaga. Shula wala me larlahi. Ni hegam vein shalom hegatu. Abraham go ani to lamanat. Margo will catch lor egalarai. To rod egg and free mo. Or a bhíl tomid bogad ai go dtí an chéad ranóg eile agus sin é pop grúpa, rock grúpa le féintin leán agus siad na sóisiú atá gceiste gan seo. Ní a gá grúpa gá umthir ó gá scoil istéad a gan seo bhá ansoltas le ionintach tainmhach rinne siad écht agus fair playchób. A té molla bheitcham ná mar grúpa tá ní smúgaíon tá ní séca botúna dhéanana. So an tain leis ar sin ná cleachta agus molla eile ná is fiú beidir seint os cór do rang nó do chud cóide chus bí sé different i duna an bhárú. So sin an tain molla bheitcham gur míle mág. Chapters told today come to feature long dolly. It's feature like Lord Slow. He catch the curve. Only doing toss new Irish. Angry girl. Neil Shaw egg over and Alma one via Mar Beach. Oh, Neil on Rishi says he's sky. Toro der inchnya agum arrow is to ordina cat. Míal ag brosú roigadí an chéad grúpa eile agus sin é pop grúpa rock grúpa le féintin leán agus siad na sóisiú ar na sinseí go leis geiltá gceist nuair seo. Thra bheith umíoch, bhí sé géir, bhí sé gar, bhí an marcáil, ionintach gar,
ach éis ceanganna moltaí is smú bheith am ó híomh grúpaí ceol ná nó i cleachta ach ó híomh an tuspáintas hain. Is cuma muna bhfuil príomhrólád nó coolról a mai caiise bheith lug a bheith anám le chéile. Caiise bheith seint le chéile má iman rud amháin as rucht nó titan an rud a lug as a chéile. Níor hála sé sin buchas mór ach bhí sé gár uaireanta, so sin rud amháin a bheith díanamhar agus le sin bit as ar fad. Well, mai sibh a lig Monsieur Cúga Ola chur sibh sár iireachtasteach maras gnách agus an léana chumai tá job Ainta Jackar le Janu ag Fáric óg Fáric ceir a captás bhíon lein Yeah, I'm like come ra a géisteach lob ní ra einwood painver fao sin, so bín se sinna gúnaige das, so is léir go chuilena óbhí go bra agus I know gur dúfáin an ó híomh na tapaid ó híomh idont ar rochalah a bhí ad ach chur gachrúd agus na dúfáin a ggóhéigs rinne chuilena sóir job, so rinne sé bhealach bháin ééis goma bhealach eile dechar chus bhí géir míochtán. Well, níor háirtí sibh Fáric, so tá muid fíormhuiigh as sin háirde. Ac inis a Fáric tá sé nám ditse rubig obaíanú. Tá sé nám ditse na butchery an céad categór a ógurt, so cé atá? Céad categór orin áraní of éineart stíl pop rock nó rap le féin tunlaán agus siad na sóisiítá a gceist an duine tá galará go dtí an créamh lá anú Nick Rudy ó Gaelchoiste Vic Iarmada Ilan Oran War. Mai sibh tá an bú seáid dul hiag na Hián. Cé go mééis bh dul hiag an créomh ar dúspart mu ggéirí sibh eiceil ar a scala mór, seo agam na sé. Is mu se anna i gurí tá mé trí blianana déag de is agus sa darna blian a Garmscábhah Diarmada, agus seo áir na chum méid dar bhainam ag titim.
Bógi mu rainis tána torthaí ag teacht isteach go sciopí a faric céhé nó céhí an céadú eile. Well, it's a group of show or an Dainer steel pop rock rap la féintin leán sinseir tá burt go chríd, cos bhí nó nó maríán le burt go chríd agus siad an bhirt itá go chríd agus th bór atá siad ná Eva ní Aragon is cloiste Ali leis a canin agus Holly ní Cavord as poblscoil chlucheannaíile an fáilcara. Níl sin Jack le rabin tú an job. Agus má chan scóil hí an cláis Ali, hey guys, sa méir bhui bís díomh agus inis tá bei deis ó gin le na mína sin ina thomana a eice le céile díireach inis. GD is me sé éhní Aragon ó idir bléon chláisteála le canan agus seo ar nuair scríb méid darbhainnim an tauchaí. Tásúlagam go bunú sa soltas. Dírit is me se Hollyna go bhhaid agus seo é an Aran fixú le cóplay. Gur maigus.
Fair play lads to mahini bunch an sult as the tashanta shin a ekel in a homine. Agus Edson, nís fodgin mar tashi comai shin a far K. Hey, no he, no K hid, anish a tarn list agus. Well, on Gatgar Orneach Einer, sa stíl pop rock rap la Fumrian Taka. Tá duine bháin go frí dem léana agus is an duine sin ná séirní galachóir ó gail choiste Vic Irmada an Arnwood. Well, hey, ta an bu a rééis egg, Muncher ar an mhór agus seo thugah an bhír sin, hilig. Is ashtan dóin a bhó hamistí ní beidir an grá seo a ceilte mochaí níl airgid agam ach dá mé sé inam dú canna hín teach mór le cónaíon Dá méanann mo dhealbhór ach ní híle mé nó Dá mé mo bham fasa ag taistil le seo Beidir nach mór an é sin a dhéanú sé mo mó óran a chluisigh Inis the ahan duine gur leat an tóran Cé go bhfuil sé simplí an is tá sé an Ag silgur cuma leat gur scríom mé síos Cóhín tá mar tá móthíl inis Thus an jean is ag neamhú dú hain ag cum na bhirsaí seo is ag cant leis na hain ach tá ngrian ag sáilsiú agus mé ag cumú an duta dá leithint tá mós raibhú Leiscelas Jarmad na ní haanú Janam sa Jarmad and digging tú Shane rud a tan mé ag miú Dá hula is ala tháinig mé riú Inis the gur leat an tóran Cé go bhfuil sé simplí an is tá sé an Ag silgur cuma leat gur scríom mé síos Cóhín tá mar dhealbhór tá móthíl inis Ag silgur cuma leat gur scríom mé síos Cóhín tá mar dhealbhór tá móthíl Well, Chimera ta Ilan Aram War ag Janu Harkeen aniu ac an Nairobi Laha sna sa céad categór eile bhfuil típin bhid linn mar tá sé am Butchery an categór sin na ógurt a raid ditse a farc. Well, na sinseí atá gceist an uair seo agus inta Gatgar Orneach Einer pop rock Fumrian Taka agus tá Bert Dinsko go Creed
Tá Hannah Nick Bordine as Poblascoil Chlochinéile an fáil carcha Golchríd chomá le Zana Ecach Deire óg éintach óg le bheith sa good shows an chomortas ach daide go geall leis at Coláiste Ali. Well, hey, Coláiste Ali a bú a rééis Bert amthór den Scá Bert bútar den Scá anis tá sin am doing a leg salt a bhaint as a taiisianta sin a rééis. Díadíh is mis a Hannah Nick Fledging ó Poblascoil Chlochinéile agus seo an bhuireann irí na léine. Bunaí salt. To Charlie Foyle an Arlen Lua Darvanya Miri na Grenya agus feel she seal show me Farouk Ta isugo Mars make and leave Bachayari Moahar is the Shimavri Shur Kiarwa Abama He sin Orlenua Teol el Cadwa no Clesigus Aronk Isantain ur Teshi Sesta Snorte Shilan the Jaw Charlie Foyle and Arlen Lua Agus feel she seal show me Farouk Ta isugo Marvy me in the mask Our Inish do fwesti Na Jane Morin me De hila you makasaro Ija iri na grenya Well, to castle when you're another Cunelli around train to me dolly rushed go Arlen Lua live a gaffer like ever and Well, to Charlie Foyle and Arlen Lua Darvanya Miri na Grenya Agus feel she seal show me Farouk Ta isugo Mars make and leave Ta isugo Mars make and leave Is making deep Germaigah
Jeeve is Mrs. Anna Akouch, agus is Delta Mesa Cade Flina Gal Australia, agus inu Bime Canu Aberodigan. Aberodigan Tordo his stew. Is Misha and Dinya Hastian Nuge. Acherby Lian and Nugoja. Aberodigan Tordo his stew. It's time Egmahu Koba Vigakra Tarmahan Smean Yola Herfad Is Bay Make Titchum and Lewis Tamek Folum Finra Stamfo Segatus Aberodigan Tordo Histu Ronarim Narhanik Mehakitsa Acherby Nan and Nuja Aberodigan Tordo his stew Ishlagi Maim of Rod Stuan Kianis Bralam Agus Tammy Grassland Aberodigan Tordo his stew Bronarim Narhanik Mehakitsa Acherby Lanin Huguja Aberodigan Tordo his stew Aberodigan Tordo his stew Tamoj Eguiga Ulla in you, Gajisha, V Butchery, Ogin, Olitcher Cannon, Ilan Aaron War, Guidor, a K Ella, a Vase Egdol, Aaron Lista Shinwelta, and Tola Shinnick Farik. Well, on Cade, Catgor Ella, Kjol Urlisha Einer, Cecile Pop, Rock, Nu Snag, Yo, Socher, Boots or Nu and Dinata, got a pretty Dean Crave, and Lena, not Eva, Ni Galachor, a Public Skull, Wakinela, and Falcara. Fair play. And job, Tamoj Dullar Ash, a Rish, Guffel Carrick, August Shaw, Hug of Edition, Tashman, just Alien Shin, Urwanella. Is Misha Avani Gallagher. Tammy said Dara Flane a Public Skull, Wakinela. Tammy Tree Flane a Jug the Ish, August in you. Bimi Xinu and Erin doing more ear. Guramaigad.
Tána torthaí fós i teachtaiste agus i teachtaiste go háin sciopí tá mud begnach ag an Jerry ach níl mu an sin go fáil agus tá scéal eile ag faric dúin ceir é. Na sinseí ceol urla sé éonar stíl pop rock na snáceol agus bhí an cánseo intachsteachar mótar fiúnar ach an duine tal gáil chríd bhí an craibh imlíonna ná Pól Macula Aspic Coláiste Allí Electric Cannon. An job Coláiste Allí agus an job a fáil seo thugad bhanis Deis eile chun brathnú mír fáil ilig. Díomh is Mr. Paul Macula Aspic as Coláiste Allí Electric Cannon ag an dúna. Bí mé sinnim díomh Valsa Snackhill in Venezuela dar bhainnim La Partida. Bunig í sult. Well, the carriage tamod taige hig and dara categor jernacht an la tan hun tamod kinche a guiga olla at a will and omiacht ain't gear agus ain't ard to job ain't jacker Johnny ogut set and you a far K ella a tatter list ogut nish. Well, a goal free don't got score pop grouper, rock grouper, le fein tunlacon, agus she's an associate guest on grouper at a goal free the meal, a gadi crave, no. Coláiste Allí. Aonach bhí teannas sin ar robbí stop on near so can care casual sé dul sin. A Coláiste Allí dan bu agus service agus seo hagam leis tasman dis Allín sin like Coláiste Allí ilig. Díomh is Virginia Craig agus tuair céad bhíon na Coláiste Allí le Tirchanan. Seo ar géad am a ghlacu páirte scléip agus tuair ag súil go mór leis. Iniu béimiid ag ceol siúil na bháil mé i scrú pink agus dasrí murnan seo é go géala go dúin. To sulogin go mani sib salt, gur maigah. To roddigan on food side. He makes me to where I'm a
inis tá muid tá go hiig Jeru an chamórtas Jeru na búteí ógurt agus tá na box móra a muoi anis tá siad státe a fáric inis dúna scéal. Ok, an grúpa a gáil chríd ó na sinseí, popgrúpa, rockgrúpa le féin túlaá an craibh agus féin agsú gníil siad an más a craibh. Iad siúd a gáil chríd ná pobl scoil chluachcin na íle le blór go leor. Guys, an job tá sé sin tiltte go mórhór agah inis támas hon orc bhhar taiisntais aréis inis le le chéile. Dí bhan linne, is mu sé Conor Mongan san chuig Bhide sé blion. agus is me sé cearna dúil san cúplainn. Agus is Virginia glór go leor. Tá sin seáil sin árán bagrálí bheith lom a sinúm díomhniu gur mhaigad. Not fade your brow, or chuck his fade over.